Durante tinan barak, Nélio Mauquinto ho kódigu Lagarto la'o hamutuk no kuidadu mahunu hanesan família rasik. Hafoin partisipa misa loron 40 no kari ai-funan ba falesimentu saudozu komandante mahunu Bulerek Karatayanu, Nélio Mauquinta ho kódigu Lagarto, hanesan eskoltu ba mahunu Bulerek Karatayanu hateten, nia la'o ho saudozu iha tinan 1983 to'o tinan 1991, mak inimigu hafahe sira iha Fatudu Manufahi. Maibé durante nia la'o hamutuk ho saudozu, Lagarto kuidadu saudozu mahunu hanesan nia família rasik, no nunka husik mahunu iha kualkér situasaun. Lagarto haktuir durante funu mahunu iha planu barak no hatete ba komandante sira hodi hasai kilat barak hodi funu hasoru inimigu sira. 3 to'o 1998, 91, mak inimigu hafahe ami na'in-rua iha rai Fatudu Manufahi nia leet. Ida-ne'e tinan barak ke la'o hamutuk ho nia, kuidadu nia, hanesan mós ha'u-nia aman, hanesan ha'u-nia maun, hanesan ha'u-nia família, nunka husik nia hamlaha ou hamrook. Inimigu bele la di'ak mós buka dalan hodi lori sai nia ba fatin ne'ebé atu sosegadu, nia bele estuda, nia bele halo planu polítika ou militár, atu halo nusá para atu bele funu ne'e bele la'o ba oin. Ne'ebé maun boot nia servisu mak ida-ne'e, nia kuandu hatete dehan katak A, A, B, B. Nia hasai kilat, nia planu hasai kilat barak. Kilat barak, nia hasai planu. La'ós dehan katak nia la planu ida. Nia mós planu, nia brani hodi hatete ba komandante sira, tenke hasai kilat, mai para hodi aumenta ita-nian, hodi halo funu nafatin. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten istória husi tempu sei joven to'o tinan 1975, sira na'in-rua mahunu hamutuk ho eis-Prezidente Nicolau dos Reis Lobato, Rogério Lobato, iha Soibada, aprende hamutuk to'o kuarta klase. José Ramos Horta haktuir durante hamutuk ho mahunu, sira halo promosaun ba programa partidu ASDT, no akompaña mahunu, tanba mahunu ne'e ema intelijente duni. Agora mahunu aprende mak ida-ne'e. Ema ida sempre, sempre bem disposto. Nunka haree nia hirus. Sempre hamnasa, sempre halimar. Muito inteligente. Kakutak mamar. I 74 mai, 25 de abril mai, naturalmente, ami hotu-hotu halibur iha ASDT. Depois halibur iha Fretilin. Iha 74 to'o 75, antes de guerra civil, ha'u mós dala barak sempre ho mahunu, ami na'in-rua, ho elementu seluk tan ASDT, loraik, loraik, bá halo kampaña iha bairru-bairru iha Dili laran. Halo promosaun ba ASDT nia programa. Liu tiha 75, liu tiha guerra civil, proklamasaun unilaterál independénsia, Primeiru-Ministru, primeiru governu RDTL, Vise-Prezidente Fretilin, Nicolau Lobato, halo desizaun ami balun atu sai husi Timor-Leste. Fó hatete iha primeira reuniaun Konsellu de Ministrus, primeiru governu konstitusionál 75, hatete Mari Alkatiri, Horta, Rogério Lobato bá liur. Horta bá Nova Iorke, bá defende, ne'e mak Nicolau Lobato nia liafuan, bá defende ita-nia kauza iha Nasoins Unidas. Portantu, fahe malu. Mas fahe malu tuir instrusaun, orientasaun ne'ebé mai husi Nicolau Lobato. Saudozu António João Gomes da Costa alias Mahunu Bulerek Karatayanu moris iha loron 14 fulan Abríl tinan 1949, no hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha loron 24 fulan Setembru tinan ne'e. Abraão Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.